Nkhani ndabwera nayo pano ndionena kuti ine timakhala ku Cape Town yakachidwa kumulani. Then kwagwa nkhani yonena kuti ndiyovuta kuti pawo kuti munthu weruza wako ukayambire pati mwina Malawi ndi amene angaweruze. Kuno kuli mpingo umene watumiza bus all the way from Malawi kuti unyamule ma church members yake. Kapeza kuti ngati mwa church members muja anthu amene alembesa sakukwana ingakhale 20. Ngati mwa church member ena safuna kupita ku Malawi. Kuno kuli anthu ena otafuna kupita ku Malawi mwa transport akusowa. Mpingo ndi mpingo basi ndi basi ungofuna kunyamule ma church members yake. Ndazifusa mafuso ngati mwa ma church members ena amayankhula kuti izaidi kumpingo kwathu izi wina alise doti anthu sakumvisa zakhala bwanji. Kumbuka na madingo ja wakhala kumayamikira azathu ngati ma Muslim kuti akhala kuthandiza anthu kushewu kuja ku Durban kuja komwe kuno mpingo watumiza basi kuchokera ku Malawi koma safuna tanyamule munthu. Omwe kuno kwabwera basi kuchoka ku Malawi safuna kunyamula munthu kuti si church members wake. Nkhani yokhuza kwambiri mpingo ndo wa living water zuli mu Pumulani muno ndi Cape Town. Kupati kwa anthu amene amakhala Cape Town mpingo watha kuuziwa tuli Pumulani. Ndiponso nkhani yona kuti ili paliponse ndi alimete kukhala anthu akuyika mpena kuti zosakhala bwino zosoweka chikondi. Dati gawane nani kuti mina Malawi ena kunja kwa izo kuti zimezayitika ndiziti ndi zimezi kuti mpingo watumiza basi kuchokera ku Malawi pasafuna kunyamula munthu kuti si wa mpingo wawo. Azilonga zonse mapemphera mmene mu basi you are not qualified kuti ukwere. Angofuna ma members yakewo. Ndikuti mezi ukhale amuna kaka timuna teze timuna asilamu aja mali utepe azithandiza kuti tingofuna asilamu ukazithandizidwa anthu ena athandize mpingo wawo. Nakhala bwanji. Please chikonda apa chiona chasowa.